Audrey, Oui. est-ce qu'on ferait pas la petite chronique? Écoute, je suis prête. Allez. Alors, déjà, merci pour l'invitation, Lucie Carbone. Je suis vraiment contente que tu aies pensé à moi pour la chronique. Hein. Vraiment, ça me touche. J'étais sincèrement émue quand j'ai reçu ton message mercredi soir pour l'invitation. Alors, je me permets de vous le lire. Coucou Audrey Jésus, vendredi j'anime une émission de radio et figure-toi que j'ai beaucoup d'invités qui devaient faire une chronique mais qui m'ont planté. J'ai demandé à machin, elle pouvait pas, j'ai demandé à Billy, elle pouvait pas, pareil pour truc. Alors Audrey, il reste plus que toi, donc quoi faire avec? Donc j'aimerais savoir, est-ce que tu connais quelqu'un de compétent pour faire une chronique? Alors Lucie, écoute, vraiment, je t'en veux pas que tu me prêtes pour ton bouche-trou, vraiment, je te le dis. Parce qu'en fait, j'ai en commun avec toi un merveilleux souvenir qui excuse tout. C'est quand après en Comedy Love, un comedy club que tu as animé sur la péniche du Jardin Sauvage, on a fait une immense chenille de Gwyn et c'était incroyable, vraiment. Imaginez 90 Gwyn, 90 personnes LGBT qui font une chenille sur une péniche, c'était magnifique. Alors c'était plus la croisière s'amuse, c'était plus la croisière ça mouille, référence à l'excitation. Voilà Lucie, j'ai voulu rassembler nos deux univers, ton goût pour les jeux de mots et ma lesbophilie. Écoute, de rien. En tout cas, vraiment, c'était une très belle soirée au Comedy Love. Hein. On parlait de lesbophobie, grossophobie. Et le public était tellement réceptif. Hein. Nous étions dans une belle harmonie queer et lolante. Alors moi, c'est vrai que pour ma part, mes sketchs sont orientés vers le thème LGBT. Et malheureusement, je crois que beaucoup de mes collègues humoristes me considèrent comme une comique lesbienne. Et du coup, j'ai l'impression de m'être enfermée moi-même dans une case. Alors, je me suis essayée à d'autres thématiques que j'ai empruntées aux HSBC. Alors, je rappelle HSBC, homme, straight, blanc, cis. Et j'ai écrit sur des sujets plus légers qui ne revendiquaient rien. Et je me suis dit, je crois qu'il n'y a que ceux qui ont le privilège de ne pas être oppressés par l'homophobie, le racisme, le sexisme, par exemple, qui se sentent le droit de ne pas en parler. Parce que nous, enfin, moi en tout cas, présentement, ça serait me mentir que de parler de sujets de la vie quotidienne de style métro, football, ou pire de dire des phrases du genre « Vous avez remarqué, on peut plus draguer dans la rue ». Et je me dis, parfois, les hétéros sont peut-être juste jaloux. Parce que c'est vrai que le thème LGBT, c'est un thème inspirant. Et quand on en parle sur scène, on se sent utile à défendre une aussi grande cause. Hein, le love queeros, ça inspire beaucoup, hein, les relations libres, le polyamour. Moi, pendant le confinement, j'ai même eu une muse. Et mais aujourd'hui, on se parle plus. Et ça me saoule parce que j'avais écrit une chanson. Et je me dis que j'aimerais vous le faire écouter avant de jeter ça au feu. Alors, je sais pas si en régie, on peut passer la chanson. J'ai le twerk, romantique, romantique, romantique. J'ai le twerk, sensible. J'ai le twerk, romantique, romantique. J'aime quand tu twerk sur ma tête, twerk sur ma tête comme un chat. J'aime quand tu twerk sur ma tête, twerk sur ma tête comme un chapeau. Comme un chapeau. J'ai le twerk hypersensible. Je crois que t'as le twerk magique. C'est cute, c'est sexy, c'est tinky, twerky. Je crois que t'as le twerk magique. C'est cute, c'est sexy, c'est tinky, twerky. J'ai le twerk hypersensible. Je parle à ton huc, ma tête est malade. Je parle à ton, ma tête est malade. Boutique chez Canon Tiblé. Je parle à ton huc. J'ai le twerk, romantique, romantique. J'ai le twerk sensible. J'ai le twerk, romantique. Ton twerk me soulève dans les airs. Me soulève comme un hélicoptère. Dans le ciel, on voyage. Voilà, twerk sur ma tête comme un chapeau. Bravo. Et ben l'année Merci. prochaine aux victoires de la musique. J'espère bien. Et tout ça pour dire que de hétéro à hétéra, ça n'aurait pas été une aussi belle chanson, j'en suis sûre. Il n'y aurait pas eu cette poésie queer, cette élégance, même si tout le monde ici est assez circonspect à l'écoute de ce gros son. Mais qui sait, hein, on n'est pas à l'abri de la diffusion du morceau dans les toilettes du Palais de Tokyo, on ne sait pas. En tout cas, encore merci pour cette invitation et en route vers des vannes LGBT toujours plus drôles et militantes. Yeah. Oh. Voilà. Merci beaucoup Audrey. Ça me fait plaisir.